Happy birthday, happy birthday, Inday. Inday, happy birthday. I wish you all the best in your life. Study hard, be humble, be kind. I miss you all. Hi Pat! Happy 18th birthday! Good luck sa new journey mo and may this new chapter of your life filled with joy and love you deserve. Yun lang. Ingat ka palagi. Hi, hello sa inaanak ko. Kumusta ka? Happy 18th birthday. Wish ko pagkabay pa mga mayong alawas, gabayan ka ni Lord, tuon ka mayo ha. Pasinsa lang si Maninoy, may problema pa. Away ko kapadara. Pero wait lang makabawi gid si Maninoy. Surprise lang Love you, bye bye. Enjoy lang ha. Tuon mayo. Happy 18th birthday, Inday Patricia. Wish you good health, always pretty. Inday, miyad lang alawas, God bless. Tapuson mo gidang eskwela mo, para gidiran kanimo. Always good girl lang, Inday. Pamati ka kung anong hambal ni mama mo kag ni papa mo, para gidiran kanimo. Enjoy your 18th birthday, all your friends, all your family, once in a lifetime. Para nasa future mo, Inday. Gabay pa nga, ubayan ka ni God. Kaya mo pag-eskwela nga matapos mo, para gini na sa imo, sa future mo. Someday, maging successful ka para sa imo nga pag-eskwela, pag makaubra ikaw, Inday. Love you, Inday. Love you, Mami Ibon. Gabay pa. Nakaloyan ang inyong pag-celebrate mo sa 18th birthday mo. Pasensya lagi din dahil kay Waigya si Shiri. Kaya pa sa pamilya ni tatay na. Kaya kami sa pamilya ni tatay naman. Nag-holiday. Gabay pa. Nga ubayan ka o kaginoo. Happy 18th birthday, Inday Patricia. We love you always and God bless. Birthday Manay. Birthday Manay. Manay Patricia, happy birthday. Sige, doon ka. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Manay. Wish mo kay Manay. Boy, si ate. Ay. Sababay na kay Manay Patricia. Bye-bye. Yan, usap. Happy birthday, Manay. Happy 18th birthday, Inday. Mahambal ko lang. Spila kalat na yad. Ay kung ano gusto mo, ginahatid mo sa imo. Mo lang na, ha? Spila ka lang na yad. Importante makatapos ka.